sundu masih ramé. Ini luar biasa. Penonton setiané tumbén yang ayah mriki. Ranang demen lén. Liu akéh ibu-ibu sané nonton, lingsir-lingsir, bajang-bajang. Boleh dini kita yang tumbén ngigel wénten bajang-bajang, liu mabalih. Tapi yén banding bajang-bajang jaman mangkin sareng pidan joh malinan. Yén bajang-bajang jaman pidan dari segi penampilan joh malinan. Yén pidan serba tertutup, sané mangkin serba terbuka. Pidan kukut kebungkul matekep. Mangkin serba irit, milah ngaba céléngan, niki bisi céléngan, niki bisi céléngan. SMP jaman mangkin ba ngelah tunangan tuh. Adin tiang lo SMP ba ngelah tunangan, mara tuni matunangan, bawa mamah papah. Telepon kan mani, "Mama lagi di mana?" "Ini lagi ngoreng pindang." Ketemuan yuk, ketemu di gang bakso, "Mas, baksonya satu, kenapa satu?" "Ya biar romantis." Bang bakso besik, misi pentol lima, saling suapin ya. "Mama sekarang, Papa am, mama am, papa am," lu besik makarang dia. "Buat mama ya, Pak." "Ih, jangan, buat papa aja." "Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa." Kedang pasang lu, ya mah dah, Pak. Jaman belen. Makanya dari rika, dari segi penampilan, dari segi tingkah laku, saya sindir tiang adin tiang yang liwat, yo gending tiang, bo. Gending Despacito gitu. Tapi ya buat yang ke Bali mula gitu adin. Ya liwat srét. Pidan bajang-bajangé kumal-kumal gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajangé sing bisa maenci. Tusing cara jani kanti 5 senti, yeah. Pidan bajang-bajang mamako, negak kumpul sambil ngorta, suud kéto ngajang batako. Jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngerokok. Yén sing kéto orang kuno. Mula kéto, jamané jani jaman néko-néko. Yén malali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, bokné barak masemir cara toya, bagiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang manunas ica, ring Ida Betara pang icén segera. Jani, jani, jani ka pura pang maan mafoto, suud kéto upload, ngaé status, sambil ngajak Ida Betara. Jaman belen. Oh. Ya, jaman pidan, jaman jani. Gaji, yang lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat. Jaman jani paling 70, 75 pun ngeseksek. Tapi ranang, karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Jukut paku, biu kayu, biu batu, blimbing besi. Jaman pidan. Ya, jaman mangkin napi tumbas misi obat, lagi bahan pengawet, beli bakso misi formalin, beli baas misi plastik, beli buah misi pestisida, beli kopi misi racun Jessica. Sianida. Tuni semangat iki pekak tiang suud ngalih kopi ngeseksek. Dadong yén kopi kedengkek dadong dong. Dong yén pekak kopi apa jén dong? Jén dong cetik sing gitu ya. Jén dong sianida sing mudah pekak bisa ngasihan. Pekak cilengeh kopi kebus-kebus lagi dong dong. Terpaksa jén dadong obat penurun panas. Bodrék cemplung. Udah dong bodrék obat sakit sirah sakit kepala. Ben mani ya dadong sakit sirah mara bodrék ngan obat. Pas dadong yang sakit sirah. Tanya dahar bodrék. Cak-cak angon boreh templek kita gitu. Jaman belen. Napi malih mangkin gumi begerubug, liu nyaman tiang mati. Ning ngelah nyama besik sengér jaga ada laku. Ajak ayah majaga-jaga jani. Masan gumi genting sing semangat ning motor. Gebraseng bayu, gebraseng. Gumi begenting nu geci. Belet, belet.